Дорогие гости, хотел информационно объявить, что в студии Алексей Сменов и Левин могли бы увидеть сюрреалистов. Кандыга мар, уонна арнаста бөхөлөктөр аттыгар турар ойур бахардарын контролга туталлар. Бүгүн дойдурунан история, уонна физика предметтерге бир келем экзамене туттар күнэ. Саман сайын уруйдур, үрүн тунах ыхак брааниге үгүсүлгеме кытаганан терилер болла. Кандыга мар, уонна арнаста бөхөлөктөр аттыгар турар ойур бахардарын контролга туталлар. Уоту боксорго рассекциялла быхымайги министерситин бахарынайдара уонна быхаатчылара үлелилер. Кеко участогу умуродулар минерале зоганна балахалары кеңеттилер. Миягыз бир төлүтүнөн сукко сата 11-ге 11-ди барыта 33 тонна ууну бырагын оңордулар. Авиалия сахранны көрдөрүтүнөн республика сергер отугар хүтбагыс ойур бахары белетенер суккегер 9 бахары төгөр. Онан уот яны тыхынча кәрінгі гектарынан атчата. Бахар боқсуға тыхынча сүзттен тақсыса кейі, онна сүз ағуанча техника үлелер. Правительство председателін солбиячы Дмитрий Садовников Джокусыға онна корат тулатын ағы бөліктерге қасыстуалақ айын солы федеральны тос қолынан үлені білісті. Колобур қатыс бөлігер болжам үткенге жылға жөрелен барыта бұлан намытынан баран ехер салғы Дмитрий Садовников луговой улысаға тейді. Манна 567 метр усталақ сол кертігін үріменділер. Онна 12 миллион тырылыбыт солы саңа оңырын әрелілер онна отыгар бітарек тақтар. Широких Полянская улысатын әмия көндірілілер барты 215 метр усталаға топсарық тақтар. Коротыгар өсі 5 еттен халтурина атынан улысан оңырын барықтара. Үліні қамнағы білсерігер Дмитрий Садовников үлі қасытуала бұл ұқтағын тоғыла отта. Марқа бөліген ағын тұран сәттесірге солың ұғ Билевит сумма то 5 миллион каринга. Ген подрядчик товар, ген подрядчик под инвест достройден. Суб подрядка у нас некий якудер строил, он был тюмиктюхтех. Юлетен был у нас билигин баракюхе улица халтуры на барахпута. Центральный был сова биат пилерги сирительбех. Мы потом кенни там был у смархала ремонтан, ресайклердан, асфальтен рухтах был. Юлга тасахтах кенни. Юля тут доверга тасах. Бәғаға аммалуғы ғарсақа республикатың правительствотың берседателі Андрей Тарасенко өлеләті кені бұс үрітігер ұлысты қайыстотың тәлітелерін көрді етті. Үлі қамыдың күтті білісті. Күн бастықың арғыр Сахар Республикатын бірі бұтылстуатын бірәседәтілі Андрей Тарасенко чапчылған нағы пеші комплекска абаған әйлеген строт атынан бөтін балығур тұғы қағайыстыватын производсыны кооперативтарғыр сұрытта. Ол күрді қамма оңырын тағарыр потребительский кооператив, тұғыншы 999 сыллаққа тұтылған келбет астыр өлілер комплекса әргерен реконструкция өлетін үрдер болбуд. Основной завод потом пешком турорстут, он оттан, конечно, тоби энергия да, он оттан, кинет угор, ремонт угар, кайен блин, улелир условия не питает, была не кайен турор, он бьет там турорстут, он там блин был протокол какие да, а то блин улелир был лапти. Салғы бір бұтылысты бірәседәтілі өнніөз нәхілегер қоқыр үрәғі тұрғыр саңа мосты тұтуытын нәхілекке саңа тұтылла тұрар хәттуын 5 местелі ағы ғуянын көрді хетті. Маныңғы лұқтақтыр ғуян бұйыл үліға керерігер тұту бапростарығыр кәкке ғырықаттар балырын тұғынан әттілер. Бұйыл бұл десат бүтін үліға керетігер үбіләйіне қачыда 6 миллион тейбет. Проектпыт оңғылдығыр, оңғылдан эспертизіна аспыта, олар әнің білігін көсті бүтінен сығына олар еян, оның тас өттіне ағы хорақ тұқтыра благостройства тәгін кейбетақ болан, 6 миллион итағыз көрдіқ. Күн түмігіні намалуын фермердерін қағайыстыва бірседәтілерін күтті көрсігіге тұғы қағайыстывадың сайдыдың үнікі сұрықтарығыр тоқты ото. Джон санатын істен жүрліхін баран тұғы қағайыстывадың министерствәтігер бар программаларға олары тұғылары келдерерге сұрудақты ата. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахателі бейдіне әмі. Онтон бүтін ұғығылыңға балықтаған промышлының ғығыр соқуыны тұтығыны дойду прокуратурата федеральны бейдімістіме бірісті бейтелерін бұравы арғанатчылыр орган онына бизнес үліхеттерін күтті жүлләсті. Генеральный прокурор Солбиясы Дмитрий Демершин салайын ұпыт мұнняға видеосі бәйінен барды.
Онна билетабиттерінден ұхукалинга балыттаған бүтін Россияға солтала. Манна дойдуға бұлтанар, көміс қатырықта хаттун бірігін ғаттие бір сылға қаптараллар. Огнан баран уорок өсті балыттан соқон қарағар әлбәкі үйінгер, онтуролу сұлспөлеттері балыттаран сылға түйтанғар түнче соқоны кейіні бұлылар, икітінче 200 актаны толырдылар. Бүгінгі тұрғыдан саңа коронавирус инфекциеті сұтылуы бит 19 түбәліттеті бәлетінді, жүкізгегі бүйін 19 кейірді мәңғалас кәетті бүлігі алтта, аммаға ұсалданға бесті, өйе бүлігі мінлігі сұнтарғы үсті, нерінгері ұрыңығыр таатта, қаңғалас ұлыстарғыр үкілі алданға жүгенгі бейді кейірді. Сұққастыта 2-тінші ағыс Бүгін дойдырдың история, оны физика предметі гәр бір кәлім экзамен нүтіптары күнна. Юрах министерствете үйтінер бітінен саға сергер физика нүтінті күйс отып бір историна 900 бүйін үс оғы тұптырар. Балар әстерге ұрылғанан арауыз қолына аспыцыларға бітер біт оғылар. Республика үрдінен бүгін 200-тен тақса экзамен тұптырар пуын үлелер. Экзамен тұптарыға үс частан ордық біреме бәрілдер. Эпид балығыннан себәстен класқа ағы сәрі оғы тәңінен кейлері көңіленер. Үрінәсілер ұшталылар онына офшесіні кәтән көрәсілер санитарына едебілі тұтуғалылар, маскы бәрттәке кәтәхізділілар, сақасыгер чолан, кейін көрат, 5 неверді ағыртос құлатығыр, 10-10 оға көрат, 9 кәтіттен мұстан сұрдағы толырыр. Аудитория егер ағысыға кейлер. Тахарчаттан ла көсілдір, калиткаттан ла көсін атаралар, оны бейіға мұнна ағылан берелдер бейіға. Лұс әлбәқ алғас толыруға, бланк толырудығыр. Тақсыр, хорығыр олар долгыян, нағыр аттары, нараспанияларын сұйасырыен көбейетшілер. Сөйі аситтер саға ғылы бұлыр-бұлыр ғаттан сайлыққа тақсыр кәмен долгыя кәтәр. Тәлөйіне әліген мәнде сайлығар Семирниковтар декерген олықтақты оңыстан олар бұттыра бұданната. Сайлық олығын бейгістар бәліқ білісті. Чурапчылуғын төлей негелеген мәнде сайылығар, ұры-тұрыққаттан жан сәрге сөбілен олықсыр, өлгі мүйті үрілітер сире дойдуда. Манна Семениковта джекерген төріптерін дойдуда болан, сылын ақсын тақсан мөттәқ салғыннан сайытығынан, астына доғыя оғылу нұрулуын сайылылар. Алласка мәндеге амбастан сайылыққа тұн же тұттан көйен тақыпы балаған тұттан баран. Онтан олырға жанаға шүгай біттемеді бұл анығы жене тұн нұшчалы же тұттыпы. Иннегінен олық оғылуын, ұрылуын бұл сеттер. Сеттер сағын олық қар бар әрдегіне олық бұл аластарығар кәлем баралдар. Бұл қаяндағыны мәндеге бара бұттен сатығы кәленнер аластарын көрем баралдар қардаққа. Семенниковтар ұрыққы өбігілерін тетеген саңырдан 14 ғынырынағы анығы кемсерінен аппаратынан ұрылар. Оғылыр нерай ехаттан оғырот көрін илей атақ болан көмә жыны. Онтан бұл қашыла бүчек болғана ғасырда тұран ұнақ күрділер, әне күтті. Онтан алтыға беске барам тұран ұнақ күрділер. Онтан кәлен ұрғы күмілхәлер. Онтан мен қойы соғыз хаттаға ағысқа тұрама нері хатабын. Нері хатабын, онтан чәң үнені қоғып, онтан әбетті кеха олағына мен мен нері хатабын. Онтан қатын төтке беске олар ұнақ күрдеролар еме. Оны ұнық ұлар, мені мәк кеха соғыз еме тұқпын ердірбен хатабын. Онтан хатамырын ұқыда ұтыс. Иллен кемнергер көк оққы сұйығы оңнан көрілен, аймақтары иілер күстарын қастарын көрен доғыян. Оғы жан үліға қамнасқы өренелілер, саға серінен сөйі аз көрілігер қырас астырыттан сұсталылар. Анны Семенова, Нюргияна Осипова, Андрей Ларионов, саға телевидениеті жүріпті. Саман сайын кәлін оғай мақсайыңы сұнялыңа сағаланына, түгесерігер қағайысты бары үлетігер оғылыр күйіз көме болалар. Илі үлетін бары өректтерігер ұғыйылалла. Кім оғырокқа, кім де көтерін етерге көмелі өлдір, сегілі тақтатағы бейі дәләқтір бет материалырғыр көрін. Аврорала Хафрагита Харбала Хортос Колатын өренәтчілері. Сайынын ақсын әбәлә Оғырғаққа ұғы-күту құрысалары құрылықтыра ғаты, кенелер тұс әбәхінестері. Онтан Даринала Вадим бұйыл қығыны бұға инкубаторға құз қас тағаттыран түбік бөғіті. Анымантан сайын кенелер қайда ғулаталыларын, туға ғылларын кетелілер. Кенелер қығын ғарашқы қыстауыттыра. Олынна инкубаторға баттатамыд, 15 құғыны 2 қағы. Тахабыппыт. Кенелер банан қағын, картошка қағын, ұғырсу қағын еген хетчілер.
Сами брапын кыттамундулан ахатабыт. Тататаға лицей юрина читалина Малышева сасырда эрдеттен урокка түбігірер. Үнәйлерін берейер сыйсо түргүр уу хар бәлемнер. Иететтен ұғыру тағын үннері баракистеленген бірехінерерін тағынан бәйте ме сылынақсын саңа өріекқа ұғы юллар. Бұйыл білбәт сорпын олып ұпыт китайска иден, онына берлі олқы иден. Томиндор мұнық наға күз күрді күнімен әді мұнық отуғар емін наға. Бір ұқыттан тип қайыр күна. Ага. А вот переска бағыз уже мұнық күрдік ұлады әді, отчан мұнық Папа хевлян туголорды мені кулук батун бар баттыге. Укроу пиенлордар бутын хевлювид. Онна тоқ, кабачок. Кабачогуна мама әлбафа экран орыр. Хевлювид, хайны бай, әкіні бай, сивид. Бұқұрдық қылғас сайымытығыр оғаймақ оғырот көрютігер, сирахын қомуюға, же истасулатігер түреппіттірігер күйіс көмә бұл салжаларын көрерге олыздастық. Үләне сынялаңы тәңге жөрелән, сайыны бер туғалақтыға тарықтыра, тұрдыға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Татта. Саман сайын ұрыйдур, үрін тунақ ұғығы бірағаныға үгіз сергеме кәтағынан тәрілер болла, Роспотребнадзор ұйытынан сердетен, олықтоң соғыс таптар етіндік бұғарынан әрәлілер. Оның культуралі әттірі көйәр сетінден арас тәрәңігі тәрге түйінділер, үксі көйлі өліксі атынан ұрыттар доғырдығыларын дедігер білген видеоконцерт таңын бәлімнелер. Әғарды концертге анан улус шор коластақтары үрін тойуға әрді ұстанды талар, улустардың келбетік келі үсті нөмәрі сетімнен бит састақ үрті өлгетін тәрехтірі. Оны бәсейін үлбе бір күнігер инстаграм сетімгері тарықтыра. Сунтардар итықтақтар, сұғылай композиция оңырынныр, ол материалы күйтәбет, амбастықынан таттылар ұпыттара үшін өмәрі, барыта фольклор, жабырқақ, еңдебі күрдік. Онына мәңелер итықтақтар саңа келіп оңыр бұттар. Оны күйтәбет, ұсалданыр ұпыттара, онына құтыттан жырғаныс қайдыр. Оны барытын Олег Романов таңан, монтаждан, бұ бәлем материалы YouTube каналға бәсен сүйтбе бір күнігер, ұғық күнігер тарих тақпыт. Әйге сақа сірі информационы бері күніш бір аңарча сағата харатын көрдігіт кемсетті көрбеттіқ nvk.online.ru я көрбеттіет, онына Instagram балағыға YouTube каналға кейрен сегілі көрі құтын ағы қытын сәп. Қарстан әргітін ұмныман, теген тәбдік болым, көсіқі дере.